Kwenza njani vele? Kade ukwatile. Hawu, uyasilinga. Usilinga ini? Uyasilinga. Ungangihloleli mina. Wena right, nangifuna imali uyatshentsha. Ini imali ngiyiberegelwa ngubani? Iberegelwa ngimi ngisho. Iya, siyathandana mzu, siyathandana, kosungiphi imali? Uyi. Hawu. Lalela-ke, nofuna abantazana baphatha iimbhega, abantu abaziberegelako. Mina ungilise. Baphatha imbhege? Wangitshela ukuphatha ibhege phela, koseke i-payslip ihlale la kimi. Uyi, ha. Ihlale la kimi, siyishele imali le. Hawu, thatha i-chance. Hawu, usile wena, ugangile, uganga ngami wena, uganga ngami, ngiyakubona ukuthi uganga ngami too much. Lalela-ke. Mina nginamalami bathi ngizokunande bathi nginikela wena. Malami ihlala kubi. Oh. Ya, vele ihlala Oh, kunjalo namhlanje? kubi. Vele. Mara nasiyangemabhayini siyasoke mzi. Kani uyangithengisela? Ngikuthengisela, nangikuthengisela ini? Fanele ungisherele yoke into yakho. Lalela, Ngeyami. Siyazwana nje. Kwami nokwakho ngekwethu soyi-two. Mina ngeke. Wena ngekho yami, wena ngekho yami. Ngiyadlala. Hawu, uyajabula. Mina She ngizoyithola-ke kimi. Uyajabula, azi uyathaba, ugida phezu kwentaba. Oh. Ugida phezu kwentaba vele vele. Ngikutshelile nekuthomeni ngathi mina konke kwakho ngekwami. Ah. Konke kwakho ngekwami, so nemali yakho ngeyami. Uyangirara ukuthi ehle ukhambe yokuceda imali le kude le, uyabuya uzala. Kimake kunamali uzoyithola uze ngiyakutshela ukuthi namhlanje itho unganani ungibuza kuza imali yami ngiyayisela ngeyami. Oh, wena uyayisela imali Ah, yakho. kanti kwenza njani? Uyayisela imali yakho. Sukela namhlanje-ke uza kulala nemali yakho. Oh. Uza kulala nemali yakho, yazi. Ah, Uyangiza okay. ukuthi ngithini, uzalala nemali yakho. Kamara uhlala. Kamara uhlala, ungabuyi-ke nawe. Amabhayi wona awuzuwathola, so la ungakayilethi imali la. Wanje sengithengisa amabhayi, sengithengisa amabhayi. Uthengisa amabhayi, nathengisa amabhayi ini? Khona nje mina ngidele ngijabule, wena ukuhambe yokumesapha imali le nabangani bakho, nawe uya kuswitli switli. Yinto oyijabulelako ke leyo? Imali angiyinikele. Yinto ngiyakubuza, ngiyiphendula, yinto oyijabulelako leyo na? Ungibuze ungitshele ukuthi hey ngiyayiphendula ngiyiphendula ngiphendula ngiphendula ini? Nami ngizoyiphendula lapho. Okay, uza. Maye, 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 Maye.